тӀе а дона, мостагӀий бан гӀерташ, юха а дона, юкъахь питанаш дан гӀерташ, шайн ца кхетам болчу наха цхьацца къамелаш дар бахьана долуш, кегийчу наха дона, шайна хетарш, тӀаккха зим волчунна цхьа хьекъал хуьлу воккха хилча, кхин хуьлу, тӀаккха кхин воккха хилча, тӀаккха кхетар сов хуьлу, хьежар кхечу кепара хуьлу дона, тӀаккха вай кегий хилла ду дона, вай кегий долчу хенахь, хьайн дагадеънарг и бен цхьа нийсо ма дац моьттуш дона, хуьлу дона, тӀаккха аса селханлечуьра тахана дона, кхечу кепара йо ойла дона. Цундела аса гӀалгӀай къоме дехар динера, нагахь санна Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзанас дона, шайна бинчу вон балхана, тӀаккха цхьацца язбеш болу дона, чу Ӏохайшина, шаьш муьлш ду ца хууш, мичара бу ца хууш, наха яздеш долу хӀумаш. ТӀаккха цхьаболчара шайн хьекъал ца тера дона, уьш Рамзан гӀалгӀай къоман мостагӀа ву дона бохуш яздеш долу хӀуманна, суна иштта аша нагахь санна со валахь, хӀун бахьана долуш ву со, соьгара хӀун даьлла, тӀаккха даьлларг дуьйцуш, тӀаккха аша суна дийр дерг дуьйцуш, наказание юьйцуш дона. Обвинение и степень наказания олу цунна дона. Билгалъяккхий, тхан дона, хьалхара стаг дона, Дала дукха вахавойла Божан-Хьаьжа дона, ваша дона. Иза хьалхара стаг бу тхан дона, тхан ден ваша а ву. Дала дукха вахавойла дона, тӀе хабар дахьийта. Или дона, бусалба динан урхаллехь дона, сан ваша дона, куьйгаллехь волуш шайх Салахь-Хьаьжа дона, Дала дукха вахавойла дона, тӀе хабар дахьийта, хила ма-деззара, вай Ӏадаташ ма хиллара дона, суна тӀе хабар дахьийта. Цул тӀаьхьа ас иза тӀелаца дезахь, тӀаккха дуьхьал лело дезахь, дерг далахь, ле къинтӀера баха безаш белахь, ле мостагӀалла лело дезаш далахь, ле бакъо харцо ялахь дона, истехь болх бийр бу аьлла дона, кхайкхам бинера. ТӀаккха иза 17:30 ван. Кхо де дӀадаьлла тахана дона. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Далла хастам бу. Цхьаммо дона кхайкхийна чӀир яц. Цхьаммо кхайкхийна мостагӀалла дац. Цхьа а хьаваийтина стаг вац. ТӀаккха ас и цунна чӀогӀа Далла хастам бо. Юха цкъа цо хӀун гойту хьуна аьлча, вай цхьа вежарий хиларий, тӀаккха вай бакъонна тӀе гӀерташ хиларий, тӀаккха вай нийсонна тӀе гӀерташ хиларий дона. Гойту, цундела суна дӀахаийта лаьа, суна я хочу всему миру, в частности, нашим гражданам России, хочу заявить, что у нас с Ингушетией, дона, никаких проблем нет, лично касающихся меня, дона, Рамзана Кадырова, дона, который некоторые, дона, так называемые, дона, правозащитники, дона, неустанно последние дни, дона, писали, что Рамзан выдвинул ультиматум ингушскому народу, туда-сюда, дона, ихние тоже страны, дона, не оправдались. Рамзан не является врагом Ингушетии, ингушского народа. Мы братья, мы остаёмся быть братьями, и, иншаллах, так и будет. Так что, господа правозащитники, так называемые, дона, продажные шакалы, у вас не получится расчленить наши народы, дона. И цхьа ду шолгӀа, дона, ас, дона, Барахоев Ильясаца, дона, къамел дира, дона, суна кегийчу нахах, дона, иштта хьекъал долуш, кхетам болуш, собар долуш, ийман долуш, дона, ас, дона, къамел даза кегийчу нахаца дукха хан ю, дона, суна мел хан ю ца, суна по голосу, дона, суна сайн лазим хийтара суна, дона, ну, цо хьекъал долуш къамел, дона, со тӀехь, дона, соьга тӀехь ойла йойтуш къамел дира цо. Оха дукха къамел дира, дона, тӀаккха вовшийн ца кхетарш, дона, вовшийн, дона, кхета а кхетта, тӀаккха цо шен долчу агӀор со къинтӀера воккхуш, ас иза уьш къинтӀера бохуш, вовшийн, дона, иштта тхойшинна къамел хилар, юха цо элира иштта, дона, соьга, дона. Иштта гӀалгӀай къомах лаьцна олуш долу хӀума боху, хӀора цхьа гӀалгӀай бен вацахь, цунах лаьцна олуш долу хӀума ахь сихвелла ца алахьара, цхьа иштта чолхе ца алахьара, иштта острый, дона, иштта ца алахьара, дика хир дара, дона, ахь нийса ца кхетадо аьлла. Цо и нийса боху, тӀаккха последний, дона, тхан совещание йолчу хенахь, лаьмнашкахь, дона, тхо хьаладахана, цигахь совещание йолчу хенахь, ас аьлларг, дона, хӀунда аьлла дара, ас цунна объяснить дира, дона. Йо, ас цуьнга хаттар делира, дона. Хьажахь, оха официально кехат яздина, дона, муниципальное образование, дона, шен коллеге, дона, во время строительных работ хӀара хи оха дӀадерзо мегар дарий аьлча, цо и мегар дара аьлла цара ответ делла дона, по всем правилам закона, обычаи, традиции, массо а манций дона, между дона соседями хила дезаш долу, шайга соблюсти йина дона, и дин доллушехь, цхьа нах ара а бевлла, хьалха баккхийчу наха къастадора хӀума дона. Баккхийчу наха вовшахкхетий, хьекъал долчу наха, кхетам болчу наха вовшахкхетий, цхьа вердикт выносить йора. Потом дона, кхидӀа дона, дан дезаш дерг, лата везаш верг, тӀом бан везаш верг, цул тӀаьхьа последующем кегий нах дона, тӀаман кхайкха безаш болу кегий нах кхойкхуш бара, кегий нах хьалха лелаш бацара дона, цкъа а ца хилла кегий нах хьалха лелаш дона. А хӀорш дона, вай латта дӀадерзийна, вай латта даха деза вай аьлла, дозане хьалабаха дуьхьал Ӏедал хӀоттийна, дона, и цхьа видимость создать еш болчу нахе аьлла дара ас, аьлларг дона. Ас хӀинца а боху, дукха дахарш дона, ма леладе иштта долу хӀумаш дона, иштта хӀумаш цхьа а ма къастош ца хуьлу. Иштта долу хӀумаш дона, къастадеш ца хуьлу дона, шен луъ-луъ ара а оьккхий дона, со лата воьду, со ара волу, со чу волу бохуш, иштта хӀумаш ца хуьлу дац дона. Ас дона, хӀинца а боху, тӀаккха а боху шуьга дона, вай юкъахь дона, барт галбовлуш ма леладе дона. Йо, цхьа накъосташ дона, вукхара дона, вукхара дона, дӀа а аьлча, схьа а аьлча, дика ца хуьлу дона. Цундела ас дӀакхайкхадо шуьга дона, аш шаьш долчу агӀор къамелаш деш берш совцийчхьана дона. ТӀаккха шу совцо хьалхавала да а волуш, шу барт болуш хилчхьана, Нохчийчохь болуш долуш долу Ӏедал барамехь берш, тӀаккха кегийрхой, общественный, религиозный, молодёжный организацеш, правозащитный организацеш Нохчийчохь болчара цхьа а гӀо къамел дийр дац. Аш хӀуъа дийцчи, оха кхидӀа дона, цхьа а дона, цхьана а дас дона, хӀокху дона, ас боху деш болчара хӀокху дона, соцучеш чохь лаьцна, соцучеш чохь дона, гӀалгӀай къомах, гӀалгӀай къоман юкъара хьабевллачу нах дона, гӀо ма дийр дац, оха дона, деш дерг а дона, соцуш воцуш верг а кхидӀа дона, иза гӀалгӀай къомах воций хаьа тхуна, гӀалгӀай къоман дона интерес юьйцуш воций хаьа тхуна, и хӀунда аьлча оха кхаден лардина оха дона. Цундела дона, вай дона, хӀун боху хьуна аьлча, оха кхин цхьа а къамелаш дийр дац, нагахь санна хатта дезачуьнга по адресно дона, хоттур ду дац дона. ХӀорамма иштта хилча дика хир ду, Дала барт цхьаъ бойла, сан дехар дара дона, тӀаккха нохчий къоме, гӀалгӀай къоме ховший галдала хӀумаш, осал хӀумаш, дастам хӀумаш язда ца дар, дийца ца дийцар, долуш долу хӀума дона, тӀаккха вай тӀекхача йиш йолуш ду, вайх дона, дехьа-сехьа болчара вайх лоций къамелаш до, вай обсуждать до, осуждать до, тӀаккха вайх за нас отвечают, за нас решают дона. Вай ваьш дона, даима вайх жоп дала йиш йолуш, вай жоп луш хила ду вай дона. Цундела Дела реза хила гӀалгӀай къоман дона. ТӀаккха ас хьалха а элира, в глубине души дона, аьлча дона, шуна со дукха везий хаьа суна. Дела реза хила массарна а дона, Дала барт цхьаъ бойла, Дала массо а вочунах лардойла, Дала тешнабехк, ямартло, юьхьӀаьржонах лардойла, тӀаккха Дала ийманаш даладойла. Дала мукъалахь вай барт буй хоуьйтуш, тӀаккха вай цхьаъ дуй хоуьйтуш, ас ма-аллара дона, вай доккха сагӀа а доккхуьйтур ду, тӀаккха вай дона бертахь дехар а ду, тӀаккха ца дахьа цхьа а бахьана дац, вайна вай дайша битина бух бу, вай цхьаъ дин ду, цхьаъ мотт бу, цхьа вирдаш ду дона. Дала массо а вочунах лардойла, йоцу суна Дела реза хила ала лаьа гӀалгӀай къомана доьналла долуш, тӀаккха собар долуш, хьекъал долуш чекхдовларна дона. Дала массо а вочунах лардойла вай дона. ТӀаккха хӀокху чохь хӀинца ас дона язъеш дона, хабар дуьйцуш лаьтташ дона, хӀокху чохь хӀумаш язъеш болу цхьа нах хуьлу дац дона. Уьш массара а меттахь хуьлу уьш, церан, валлахӀи, цхьа дин, вообще дона, человеческого ничего у них нету дона. Они просто пишут дона всякие гадости, когда их находишь ты дона, когда глаз на глаз дона, видишься с ним дона, у них бывает дона. Не хочу я говорить дона, какие явления дона. Поэтому будьте мужчинами дона. Зачем стараться стать дона никем, если вы дона появились на свет человеком дона? Поэтому, дон, будьте любезны, не пишите гадости. Мы никого не оставляем, дон. Мы ищем каждого, записываем, дон. Год назад, 2, 3, 10, всё равно мы будем находить, дон, и спрашивать, дон, сполна, дон. Поэтому юха боху ас нохчийн къоме, своя команда болчаьрга, гӀалгӀайн къомах лаций, гӀалгӀайн къомах вахархоша лаций, цхьаллица цхьа гӀо дош интернет чохь, тӀаккха телевизор чохь ала мегар дац, дон. Если есть вопросы, будем обращаться лично, как положено по нашим адатам, будем спрашивать. Ингушский народ показал, доказал, что у них к нам, чеченскому народу, и лично главе республики, и лично Рамзану Кадырову никаких претензий нету, дон. Мы братские народы. Аллаху акбар, Ахмат сила.